čitati. Leer. Leer. Ja sam čitao, čitala. He leído. He leído. Ja sam pročitao, pročitala ceo roman. He leído toda la novela. He leído toda la novela. Razumeti. Entender. Comprender. Entender, comprender. Ja sam razumeo, razumela. Lo he entendido. Lo he entendido. Ja sam razumeo, razumela ceo tekst. He entendido todo el texto. He entendido todo el texto. Odgovoriti. Contestar. Responder. Contestar, responder. Ja sam odgovorio, odgovorila. He contestado. He contestado. Ja sam odgovorio, odgovorila na sva pitanja. He contestado a todas las preguntas. He contestado a todas las preguntas. Ja to znam. Ja sam to znao, znala. Lo sé. Lo supe. Sabía. Lo sé, lo supe, lo sabía. Ja pišem to. Ja sam to pisao, pisala. Lo escribo. Lo he escrito. Lo escribo, lo he escrito. Ja čujem to. Ja sam to čuo, čula. Lo oigo. Lo he oído. Lo oigo, lo he oído. Ja uzimam to. Ja sam to uzeo, uzela. Lo cojo. Tomo. Agarro. Lo he cogido. Tomado. Agarrado. Lo cojo, lo tomo, lo agarro, lo he cogido, lo he tomado, lo he agarrado. Ja donosim to. Ja sam to doneo, donela. Lo traigo. Lo he traído. Lo traigo, lo he traído. Ja kupujem to. Ja sam to kupio, kupila. Lo compro. Lo he comprado. Lo compro, lo he comprado. Ja očekujem to. Ja sam to očekivao, očekivala. Lo espero. Lo he esperado. Lo espero, lo he esperado. Ja objašnjavam to. Ja sam to objasnio, objasnila. Lo explico. Lo he explicado. Lo explico, lo he explicado. Ja poznajem to. Ja sam to poznavao, poznavala. Lo conozco. Lo he conocido. Lo conozco, lo he conocido.